Marcello Mastroianni entrega una interpretación para la historia en Divorcio a la Italiana de Pietro Germi. Cáustica, aguda e incisiva, esta comedia clásica surgió como una reacción indignada a un viejo artículo del Código Penal italiano. Aquella ley contemplaba el delito de honor, asignando penas mínimas a quien matara a su cónyuge por descubrir su infidelidad. Mastroianni es Fefé Cefalù, decadente aristócrata siciliano enamorado de su joven y encantadora prima. Para concretar su sueño romántico, Fefé debe deshacerse de su esposa, a quien empuja en los brazos de un ex admirador. El objetivo es provocar un adulterio y poder así asesinarla, con la excusa de defender su propia dignidad. Grotesca y divertida, la farsa asume el tono de una corrosiva sátira social, exponiendo vicios e hipocresías de un pueblo entero. Divorcio a la Italiana ganó el premio Oscar al mejor guion original.